Je nitwa Sukunoba Vincent, ndi umukenguzamateka umwe mu batwa batatu bari mu nama nkenguzamateka y'u Burundi, nkaba nsanzwe mvuka i Gitega. Twebwe mu muryango w'abatwa, leta ku ngingo yafashe ku banyeshuri b'iwacu bashikana amanota 72 ku 200, ni ukuvuga 36%. Iyo ngingo yaraturyoheye, yaratunezereye cane, kuko murazi imiryango y'abatwa muri rusangi isanzwe ibayeho bibayabaye gusumba iyindi miryango y'abandi Barundi. Rero iyo ngingo twe tumaze kuyumva, ni ukuri vyaratunezereye cane, twarabonye yuko leta yacu itwitayeho bimwe bidasanzwe. Twebwe rero gushika ubu ntitworonka n'ingene twoshima, ariko turasaba leta yuko no mu bindi bisata yobandanya iraba aho bikenewe igafata mu mugongo imiryango y'abatwa, ndetse si abatwa gusa, nka jewe nk'umwe asanzwe aserukira abenegihugu harimwo n'abatwa n'abandi bo mu yandi moko, nosaba yuko aha novuga nk'abanyamwema, abagendana ubumuga butandukanye, hamwe n'abandi basanzwe bafise amikoro make, no kuri iyo migwi leta ibona yuko bishoboka nabo nyene yoshobora kubafata mu mugongo muri ibi canke na biriya baba bakeneye. Ivyo nokwita la plus-value mu miryango y'abatwa birahari, kuko tudakekeranya turazi yuko ivyo kwiga ari base y'iterambere. Turamaze kubona mu muryango habonetsemo incabwenge, turabibona hirya no hino no mu yindi miryango usanga hari akarusho kadasanzwe, vyaba mu bikorwa vy'iterambere, vyaba mu madomene eka ndetse atandukanye. Urabona yuko habonetsemo incabwenge ibintu yuko usanga bimeze neza. Twebwe natwe rero kuri iyo ngingo turizera cane yuko abana bacu bagiye kwiga ubwa mbere ari benshi, kuko bahora babura amikoro. Ubugira kabiri n'incabwenge mu batwa zizotera zongerekana. Ico twosaba abavyeyi, twosaba yuko aka kamo bokumva, bumve akamo leta n'akigoro yagiriye abana bacu b'abatwa, ntagire umuvyeyi yica amatwi ngo ntarungike umwana yashoboye kuronka amanota yafatiweko kugira ngo bikunde aje mu buraro. Ubutumwa tubatekereye nuko batogenda ngo basamare, abana bose muri rusangi harimo n'abo iwacu b'abatwa, yuko botubera akarorero, yuko bokwitaho ivyigwa kugira ngo ejo, kuko nibo kazoza, nibo duhanze k'amaso, nibo ejo bazoba baramutswa ibi na biriya mu madomene atandukanye. Twabasaba yuko rero bogenda bafise umutima w'ivyigwa, birinde gusamara. Abarezi, nkuko irivuga kurera nyene ribivuga, twabasaba yuko boba hafi y'abana, kuko abana bavuye mu miryango dufashanya kurera, ni naco gituma bitwa abarezi, baba bavuye mu muryango, baba bagiye mu wundi. Turabasaba rero yuko botubera abarezi nyene b'ukuri, kuko tuba tubarungikiye abana tubizeye, nuko natwe bodukurikiranira abana hagize ikibagora canke babona ko umwana kitameze neza, bakanyaruka kudutera akamo kugira ngo dufashanye indero y'urwo rwaruka.